Gal a pat a i biak pu hi. Jaumtah Pu Chief Host, Pu Thangboi in Jessami Road chu hin sahpiu le ti deilhen ahi jeh chun ama aphat la dingin kahin kouve. Pu Thangboi a ding khut beng ute, Jessami Road, hung lhung jou nang kate. Hello, hello. Late Jamang Haokip, Pu Chinlunthang Chom, chule Nu Kimneo Haokip Hangsing ahung vailhung tauve. Amaho i ngailut nau le, amaho i ngailut nau le, i janau vetsahna in gari a hung kum a kona ahung toulhah chan gei ana ding dingin i kitem uvin. Amahon touna ahin kilo teng ule, phat ana pat pei pei diu ahi. Nu Kimkhohat Khongsai, lasa dinga kibotna, kibontupna na nei pei dingin temna kahin nei e. Hello. Mipite ho, tuni Jin Gun ja um ahin, kin neinu ahin, chuteng le amaho cheng lemna le jana in, i touna muna konin chomkhat ana ding dingin kahin teme, mipite ho. Guest of Honor, Pu Chinlunthang Chom chu boina khat jeh in ahung tapon, hijongle ama ani hon a tuni a hung teni hin ahin kop tha tha hon di dan ahitan, hijeh chun guest ho ahung toudoh toh kilhon in mi themkhat hilanga toudoh be dingin kahin kou ding ahi. Amasapen in Pi Neikim, wife of Lhakeh Tasa Pu Vipin, eitoupeh tauvin. Tuin anina in ADC KLA, ama jong stage langa tou dingin kahin kouve. Chuteng le athumna in ADC KNA, ADC teni, nani tah hon a stage langa tou dingin kahin kouve. Chuteng le abanin jaumtah BAKAM President Pu, Bungpi Area Kuki Chief Association Manipur President Pu, hilanga hung toudoh dingin kahin teme. Chuteng le abanin Kuki Inpi Ukhrul President Pu, nang jong lungset tah a langa hi nahung toudoh dingin kahin tem kit e. Tua kahin minphah cheng ho chun stage lang hi nahin jot cheh diuvin kahin temin, ahin jon lou aum ahile usher hon nahin soltoupeh diuvin kahin hetsah uve. Stage langa tou dingin Pu T. Onthong Haokip, ex ADC member, ama jong kahin kouve. Chuteng le Pu Jamlet Khongsai, ex ADC member, nangni jong hilang stage langa hi hung tou dingin kahin hetsah kit in kahin teme. Program ana pan tau tin, i phunglhah ma bang uvin tuhin akhonei a kona Nu Kimkhohat Khongsai in la eihung sahpeh uvin tin, chujou teng le invocation prayer eina neipeh diuvin Pu Paulin Khongsai, Chaplain, Sinai Camp hin tin, chujou teng le phat aban ana chal taipeh u hite. Eiho Kuki society sunga dinga milui, lasa lui khat ahin, chuteng le hilai muna khonei haosapi jong ahi e, ti chu kahin phondoh ahin. Tun ama phat na pe tau hite. Hung kikhom mipite ho, official ho ahiuvin, nabonchauvin kakipana salam kahin bol soh keuvin ahi. Kala sah masangin, chang khat chang ni kaga sei nomin, phat sao lheh jongle. Tu chunga kan neipu playground neipa ahin, chule naopa Bipin ahin. Amani hetjingna khangthahte, tu le chate in, tu chunga ani veina a hiche alamto lhona, kipa golnop ibol thei ding jal uvin jong avelin kipa thu kahin phongin ahi. Chule tu chunga hiche program chunga lasahna ihin pe a, katunu ahin, chule kachapa Paulian ahin, chule katupa Robert ahin. Kamgol uvin kalha in, ipi jeh inem itile, katehte la neopen pa tuhin Saikul a nungkah a chengin, amasa chunga chu sahdoh dinga ana semsa ahin. Ahile phat aum tapon, phat kana mu jou tapon. Hijeh chun amaho chunga hi mingol phin a kakiphin jeng hin, asempa jong hin, idan a sahdoh lou ham ati ti, amin phat eipe lou chu kati ahin. Hijeh chun katunu ahin, chapa Paulian ahin, chule tupa Robert ahin. Amaho cheng chunga jong hitobang kin loupi, phat loupi a, kan neipu kilachoina, chule lamtol kilachoina khosung mi, khomin hetna a, apate lah a aneo pen ama in ala sem hi kasahdoh thei dinga phat in pe jeh uvin committee ho chunga jong avel in kipa thu kahin phong in chibai kahin bol kit in ahi. Hichan chu hin tin kala sah ding hi ahile. Khongtah chun le jo se lunga sul nunga kipana golnop golseh la kiti ahi. Athucheng chu kalenna vang khojol, khongtah khopi, hoilama ana mol lep hitam. Chun le jo pi le pu, laitol lenna sul nung athip jou tai, hung pah kit in. Ti lai ahin, kathem e kati a, phat mun khat beh neipe uvin ta kathum ahipon, ipi jongle. Ka o jong athop tan, ading bang in sadoh thei tapong ting, ipi jongle athucheng beh chu, apaneo pan, ahin sep pa hi, kisadoh te hen tia phat kahin thum ahi e. Khonei Haosapi a konin kho kila choina ina ngailha tauvin. Tuhin stage langa toudoh dingin mi khat hin kou be ing kating. Ama chu ahile Pu Lunkhohen Haokip, ex ADC member. Ama jong stage langa hung toudoh dingin kahin teme. Program ina simlhah bang uvin, tuhin invocation prayer kipatna taona eina manpi ding uvin Pu Paulin Khongsai, Chaplain Camp Sinai kahin kouve. Tuni program Pathen jaona thil ibol diu ahitah jal in, na touna mun cheh uva Pathen gel un lang, keiman ibonchauva thalheng dingin taona nei kate. Keiho jouse eingailu uva hingjing ka Pau thengtah Pathen, nei lungsetnau phat kilem tah te ho neipeh uva, tukum kum 2022 kum sunga jong athum vei channa Mipin Trophy pan kit thei ta ding le kichem kit thei ta dinga phat le mun te ho neipeh tah jal un, nei henga kipa thu seiyin Hallelujah namin loupi kahin tang uve ahi. O Pakai hingjing Pathen, hiche trophy hi ana che tasa kapu Khaimang, Pakai nampi a dinga hinkho ana pe a, tunia hi ama geldohna kanei nau toh lhona, hiche kin gonna hung jouse a dinga jong kimelhetna, kipumkhatna, chule kingailutna sangtah a hung lut theina dinga hung kigong program ho hi nangman neihetpeh uva, phatthei neibohpeh uva, hitia chu katoh ho hi nangma kasuhloupi nau asoh theina dingin, Pakai lhagaovin nangman tuni hin kalah uva hung lhan lang, katoh gon ho phatthei neibohpeh tauvin tia kahung tao ahi. Chukit le, tunia hitobang kin kagon nauva sun program a phat chomcha kahung kimansahna diuva, apana pana chaina geija kilom tah a kachai theina diuvin, Pakai lhagao khat cheh in neiumpi tauvin tia kaphat ho le keiho lakhut na hung kipedoh a hicheng ahi. Hatchungnung pen Nazareth Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Pu Paulin Khongsai, Sinai Camp Chaplain a konin phat patna taona nei tauvin. Program hi aban hin phongdoh ing kating. Welcome address eineipeh diu Pu JT Arbat, ADC, KLA, KNO hintin. Presentation to the guest hi Committee Vipin Trophy 2020 hintin. Speech hi Nu Neikim, wife of Pu Vipin Khaimang, hung hi intin. Special number hi Nu Lhingcha Haokip hintin. Keynote address Pu Thangboi Haokip, social worker hung hi intin. Chujou teng le chief guest pi in flag hoisting abol peipei ding ahin. Chief guest pu in flag hoisting abol peipei ding hintin. Hiche flag hoisting a teng le hin akilhonpi ding ijakai arrange bol dingin sports in charge teni phat jouse available nahi hon dingin chulanga hin hetchatna kahin nei uve ahi. Flag hoisting akichai teng le program a hi Pa Boijang ana hi ahin, hijongle nungah Lhingneichong ana kigong dingin kahin hetsah e. Chuteng le, akichai teng le speech Pu Chief Guest ana hi ding, special number, sorry, anjo a nungah Lhingneichong kati chu, Nu Lhingcha joh ana hi ding, chuteng le speech Chief Guest hi ding, special number nungah Lhingneichong, aban teng le speech Guest of Honor, ama ahung lou tah jeh chun hiche hi jou teng le ana khat tau tin, special number Golhang Thangkhanlen Haokip, speech ana um kit ding Functional President nu a kona, chuteng le special number a hi khat penpen ni kigotpi kit uvin lang, speech ana um kit ding, tuni a Bakam Kuki Inpi Ukhrul, KSO Bungpi, KSO Ukhrul representative ho in speech ana kigong dingin kahin hetsah e. Chuteng le achaina a vote of thanks eina seipeh diu jaumtah Pu President Bakkam ana hi intin, tuni a kikhenna taona eina manpeh dingu Pu Kaminlen Lenthang, Local Pastor Khongbal Kuki ana hi ding ahi. Chuteng le tuni a host hin bol keima nungah Hatneichan Haokip kahi in, chuteng le kaloipa Boipu Khongsai kahi e. Chuchu hi intin, tuin i program u aban ana che intin, welcome address sei dingin Pu JT Albert, ADC KLA KNO, ama phat kahin pe. Molliamsa Pu Vipin Trophy damsel a op thei dinga, mang thei dinga, aphatcha a Pathen in imapui uva, aphatcha ilhun tah jeh uvin, amasan phat phaipiu Pathen ithangvah u ahi. Tunin, kipa thuseina welcome address a dingin, thupi pen a, tunia jingun nai panpiu, Pu Letzamang Haokip, Honorable MLA 57 Henglep AC, damtah a, boina tamtah ho ana dalhah a, tunia hiche Vipin Trophy ngailutna jal a, ilah uva melmu a um jeh in, ama khat vei hung dingdoh henlang, mi jousen kipana khut beh khat nei le hon kipa um inte. Kipa um e, Pu Letzamang damsot henlang. Chuteng le tunia hi Pu Letzamang hin Guest of Honour pa Pu Chinlunthang dinmun jong akop ding ahi jeh in, aloupi dehset in, achunga kipa thu adih in isei kit uvin ahi. Abana, tunin Functional President Pi Kimneo Hangsing, lungset tah in khat vei hung dingdoh henlang, Honorable MLA 46 Saikul, khat vei khut behpi kit u hite. Kipa um lheh jengin, chuteng le, tunia Chief Host, Pu Thangboi, Social Worker, khat vei hung dinpi kit u le kipa um inte. Ihesoh kei uvin, tutua Vipin Trophy a dinga, amin a hung panga, thil jouse ijakai hin pudoh pa ahi ti jong ina sumil lou diuvin ikihetsah uvin ahi. Chubana tunin, ex MDC ho, Pu Onthong, chuteng le Pu Lunkhoen, Pu Jamlet, amaho cheng jong tunia ilah uva melmu a um a, Vipin Trophy opening ceremony ihung opi thei jeh uvin, amaho cheng chunga jong kipa thu isei kit uvin ahi. Chuteng le tunia dinga, lasa them, la ai them, Nu Kimkhohat, chuteng le Nu Lhingcha, Nungah Lhingneichong, amaho cheng jong damsel a, athemna sunsun u pudoh dinga, tunia hiche program ihung opi nauva ahung lhah thei jeh uvin amaho chunga jong kipa thu sangtah in iphong kit uvin ahi. Chuteng le, Pu Vipin, ama hi tunin, ama sumil theilou ahina a, aman eina molliamsan tau jongle, aloinu ngaitah Nu Pi Neikim, khat vei hung ding henlang, ama imu le ilungmon uva thil jouse damsel a thil iche theina diuvin, khat vei mipi ho jouse mu a hung ding le kipa um inte. Hiche hi Pu Vipin loinu ahi, kipa um e. Chuteng le, agamkai sunga CSO leaders, Bakam, KSO Bungpi, chuteng le Ukhrul KSO, Imphal KSO, chuteng le KWU ho jouse jong, tuna hiche Vipin Trophy a pan neilahpeh uva, nangho jal a program ho hi kilolhing toutou ding ahi jeh in, CSO ho jouse chunga jong kipa thu sangtah in kaphong in ahi. Kah lah hin gel louva, ana kigel phalou ahung ijat ham khat jong um ding katahsan in, hicheho jouse jong chu kipa thu akisei ti jong hi ana sumil bou hitin, chubana tunin kipa umtah in, Pu Mangboi, Home Secretary pu khat vei hung ding le kipa um inte. Pu Mangboi, Home Secretary KRA, khatvei kipana khut beng ute. Nam natoh khompi ahi. Hichan chu welcome address hin tin, tunia dinga, hiche Vipin Trophy athumvei channa dinga, participant club jouse jong nabonchauvin welcome kabol uvin, nabonchauvin kalem uve ti hi achaina a, kathuchaina hitai, no, kakipah e. Presentation to the guest hi committee in eilahpeh diu hintin, artist ho hung kiphondoh a lah a chun, last but not the least kiti khat aume. Eiho, tu chunga Saikul Idol athah lele, lumpi, lum hiuhiu nalai. Thah lele gollhang Thangkhanlal jong hung kiminphah doh pon hijongle, compere teni eikingansei mong mong ahin, nangin chu diuvin hin introduce tan eikiti ahi chun, gollhang Thangkhanlen hung dindoh peh diuvin kahin teme. Mipi lang jong khu gave oi tikon. Mipi ho. Gollhang Thangkhanlen, ahin chu hin, iphonlhah bang uvin, committee ho in presentation to the guest phat hung kila uvin ti cheu tengle, speech einei peh diuvin, Nu Neikim, wife of Pu Vipin in, houlimna einei peh diuvin, kigotna nei dingin temna kahin nei. Thil dang dang sei ding chu ijo in Pu JT Albert in eiseipeh tauvin. Keima in thu tampi hin sei talouvin, thu chang khat chang ni kahin sei ahile kipa thilpeh kanei khamkham, kajo khamkham chu thilpha bolna kahin nei diu hi intin. Ipi jong chu nei masang uva chun, tunia, chua an hi min chung hijongle, ahi, eiho lah a hung lha a, Pi S Lhingboi, All India Radio hungin, ama hungin, khatvei hung dindoh peh u kipa minte. Kipa me. Chuteng le Pu Johnny Pauboi jong ahungin, hichu ama khatvei hung dindoh kit kipa minte. Comedian. Pu Johnny Pauboi. Chuteng le, tu chunga Vipin Trophy a referee judge a eipohpi ding ho sese jong khatvei hung dindoh peh kipa minte. Hung lou lai u ham referee men ding ho. Ijo phat le mipi lah a phondohna chan nei nau hitin. Ipi jongle keiman hin la chom jing tang katin. Keima in amin kahin phonlhah le, hilanga committee langa khat penpen hung doh intin, hin choidoh jiuvin tin. Referee ho chu lungset tah langa hung uvo. Ijo phat le phondohna khat nei diu ahi e. Pu Thangboi lungset tah langa hung dingdoh inlang. Tuin, Pu Letjamang, hiche memento le ngo khat eivohpeh diuvin kahin pe ahi. Mipi ho khut ana beng jiu te, kipa vetsahnan. Khatvei in simdoh inge kate o. The third Vipin Trophy 2022 Memento, Shri Letjamang Haokip, Honorable MLA 7 Henglep, SC ST, presented this memento as a symbol of expression of our gratitude for your august presence on this, the third Vipin Trophy 2022 event as the chief guest in the opening ceremony. May Lord continuously showers his manifold blessings to you in the coming days. Presented by Organizing Committee 2022. Mipi hon khut hapeh ute, khut ihapeh uva le sum tam de he. Pu Thangboi ana ding jing nalai in tin, abana dingin Guest of Honour hi Pu Chinlunthang ahin, ama hi nampi khankho gelna jal in Delhi a um in, hijeng tah jongle Pu Letjamang ahin ngansei in, hijeh chun Pu Chinlunthang khel in Pu Letjamang mama in hung dahpeh kit diuvin temna kahin nei kit ahi. Mipite ho, avel vel a seilouvin bol dinga kilom khut beh chu ibeh jiji diuvin kahin hetsah uve. Abanin, Functional President, Pi Kimneo Hangshing, Honorable MLA, 46 Saikul AC ST. Kipa umin Pu Thangboi in tohpeh uvin tin, abana hin Pu JK Kom ihung dinpi uvin tin, ama in eipipi diu ahin tin. Abana hi, ijoin kana sei tan. Tu chunga Vipin Trophy hung kipatna patna hi, lungthim le tha lhoh ijakai hi, committee ho hin, abon chang keiya hi, Pu Thangboi hin ei cover u ahin. Hijeh chun ama advice noiya hung kichat lou ahi jeh chun, ama hi kipa thu le kasei nom pouvin, hijeh chun ama jong kipa thilpeh neocha hi jong kanei nom uvin. Tunia Chief Host jong eipanpi uvin, Pu Thangboi hung dingdoh in tin, Pu JK Kom in kipa thilpeh eipepi diu ahi. Abana hi Pi Kimneo Hangsing hung dingdoh in tin, tunia kin neinu, kin ibolpeh nu, Pi Neikim, ama hi ponve dilhap khat cha jong eisilpeh diuvin, Pi Neikim kahin kouvin, abanin MLA pin eisilpeh ding ahi. Abanin Vipin Committee a nu teni hung doh un lang ahin. Hoilang gei hon tam o. Hung lhai tho lou. Abana nu teni hin thilpha bolna dingin adang dang kahin bolbe nom nalai uvin. Amasapen a dingin, Pu Lunkhohen, ama in hung dindoh peh uvin tin, H Champhai Haosapu jong ahin, chuteng le ADC lamkai executive member jong ana hin, ama hi hung dingdoh in tin, keiho in jong muffler neo khat cha hi jong le ngong a kaopi nom uvin. Nu teni lamkai teni in, Pu Lunkhohen hi hung opi hon dingin kahin kouvin ahi. Abanin ex ADC member Pu T Onthong. Abanin ex ADC member malam, Pu Jamle Khongsai, tin le Jaolen Haosapu, ama kahin kou kit e. Ana ding pehpeh nalai in lang aban bol nalai diu hin tin. Abanin Pu Houlen Touthang, Bakam President Pu. Abana ikinpi diuvin, kapupa Paulal, Kuki Inpi President Ukhrul. Kipa umin, chuteng le abanin KRA KNO Home Secretary Pu Mangpu. Chuteng le abanin ADC KLA KNO Pu JT Albert. Abana dingin Pu JK Kom, ADC KNA KNO, Sinai Camp. Tunia committee in kipa thilpeh a kahin peh u hi chuni a hung kihom ding ahin. Tua hin kahei khat umin. KSO President Ukhrul, KSO President Bungpi. Nangni lungset tah langa nahung doh hon a chi ngong o chai nung opi diuvin kahin kouvin ahi. KSO President Ukhrul, KSO President Bungpi Block. Nute ni maman opi kin hon no. Langai, langai. Ajo in kana sei tan, tuchung ve Vipin Trophy a hi referee ho sese chu lungset tah in langa khat hung ding na kipa minte. Referee ho sese chu. Amaho sese bet si be pi diu ahi e. Langa ka jet langa hin khat hung ding doh lang. Amaho sese hin tuchunga hi referee bolpi diu ahi. Amaho hi card holder ngen, certificate nei ngen sin, Churachandpur District Sports Association a pat a hung ahiuvin, qualify ngen sin ahiuvin, ningkum a ibolpi u ahin, tuchung SK Trophy a hin bol chai chai uva, jani a hung dinga kakihou u ahin, SK Trophy jani a kichai jeh a chu tuni a hung pan u ahin, SK Trophy a judge ho sese chu ahiuve amaho hi. Kipa me. Chuteng le Imphal KSO representative ho jouse jong lungset tah in khat hung dingdoh leng kipa minte. Imphal KSO ho jouse lungset tah in hung dingdoh uvo. Imphal KSO. Chuteng le Sadar Hills a KSO, Pu Sanminlen, Sanminthang, President KSO Sadar Hills, lungset tah in langa hung. Chuteng le, on behalf of KSO Imphal, KKL Imphal, hung ho jouse lungset tah in khat hung dingdoh pin kipa minte. KKL Imphal, ahilou le KSO Imphal. Langa hung o. Kipa min. Guest ho, chule VIP ho, kipa thilpehna phat chu akichai tan. Tuhi phat dungjui uva chun, Nu Neikim houlimna phat hung hi ding ahin, Nu Neikim houlimna ahung kichai teng le, lasa in kigotpi diuvin Nu Lhingchan in kigot dingin temna kahin nei in, tuni nikho hi Sinai camp in ahop sunga haosa jouse hi VIP a kikou ahin. Chulanga hi touna mun aumlou jeh a chu noi langa hi kitousah ahin. Tuni nikho a VIP a hung pang haosa jouse lungset tah in khatvei hung dinpi uvin lang mipi hon khut habeh na beng ute. Jao um tah, ngailut um tah haosa ho jouse. Ahung lhung lou lai jong um intin. Hiche opening ceremony kichai teng le exhibition match a din KKL Imphal, KSO Bungpi, KSO Ukhrul. Nangho jong nana kigon pan ta diuvin temna kahin nei in. Tuhin Nu Neikim, wife of Pu Vipin, houlimna dingin phat kahin pe in. Amasapen in hitobang damna le phat pha eipeuva i Pau Pathen amasapen in thangvahna kahin pen. Chukit le tunia hung kikhom lamkai ho hihen lang mipite ho jouse jong amichen cheh in chibai kape jou poi, chibai jong kahom jou poi. Amasapen in kajanau le kangailutnau salam kahin pe soh kei uve. Adeh in tunin ka-o jong neo. Kei jong kakipana asang mama in, kakipana asang lheh jengin, kahung, hiche thu ahung kisei ging a pet in, abang le, kakipaina bang le, lhasetna kanei jing ahivangin, kalhase katina chu thil dang jong ahipoi. Umlou ho, amol lemsa ho, mi ni iphah phat le, nu uvui bin na khat hi um jin, ahivangin nanghon nei ngailut nau, nei khohsah na ho hi athah thah in kamudoh jin ahile, hichea chun athah in kahung kithah tildoh jin, lamkai ho jouse chunga jong hitobang ahin goldoh jiu hi kakipah mama jengin, kagel jin, ipi, min hitobang thil loupi tah ngailutna jal a eibolpeh jia, ipi keiman imacha la kapudoh jou pon, imacha la kaseidoh jou pon kati phat le kakigel sedoh jin, tunin jong kahung lhun le, athilgon ho, athilbol ho, nanatoh ho kaven ahile, katha pum nem a nem deh ahitai. Ahivang chun kakipah in, adih in jong tunin keima ima hi hijongleh nanghon ikingailut nau, ikikhoto nau vetsahna in thil nahin gon ji phat uleh, inam sung uva nam lamkai hin, chukit le government langa hihen lang adih in tuni hin, adih kati le, ipi ham, khatupa Mamang le Jamang, khosung khat a jong kamu hon in, veng khat ngel ngel jong kamu kit hon, houbung a jong kakikhom khom kit hon in. Ama Henglep MLA ahi kit in kakithangatpi in, tunin jong hiche laiya akhupa memorial a thil kigon ho ahung khup thei a, ahung lhah thei jin, ama mel kamu jin jong kalung alendoh in kakipah in, achunga kipana sangtah kahin phong kit in, chukit le nu Pi Kimneo jong kamu na hile, ama chun, aman jong ihet jong ihet maithei, ihet lou maithei, ken jong tulai jin mi pa khat in, mihem hi ikihou hou ahile, koima apam nung akium poi, alailhah kihi soh kei atin. Kei kachanu, ajineinu, ajipa, unu Chankim hi, amaho ta, Pi Kimneo mouvin agapang kit e ta chu kikimet lele hin kalung among lheh uve, amani kamu in kalung neona ho ahilouleh kalung thim, nopmona ho jousang in suhlet doh peh hon in achom beh in jong amani chunga kipa thu sangtah in kahin phong in, atah in chibai kahin pe kit hon in, chujongle tuni hin kasei nom tamtah jong um in, kei hi thusei themlou kahi in, Thangboi in, heu nahung ding, thusei khat jong nakipe ahi atin. Thangboi kahoulim thei poi, thusei chu neipe hih beh uvin kati. Nadindoh popo le phai tai atin, dindoh po, mo dindoh nung tou le ding jong chu kipah lou toh kibang kit ahi in, ahivang kavet na hile, ikilungkhat nau, ikithungai nau ho hi kamudoh in, kakipah in, adeh den hiche lhang haosa ho nahiuvin, lamkai ho jouse nahiuvin, chule mipite ho jouse jong nakilungkhat nau, nakithungai nau, nakingailut nau ho jouse u athah thah in kamudoh in, kakipah in kalung among lheh jengin, kasei bangin tuni hin keiman kasei theilou vangin, masanga naote lamkai ho ahiuvin, kipa thu ho, kei seikhel in jong tamtah ahin seidoh uvin, amaho sei ngense thei ahin ahivangin kei jong kakipah e ti vetsahna kahung dindoh ahin, amasa chungin, amasa penpen chun kadin masat pen jong na hi, ahin. Pa jong kakipah val behseh in kahoulim le kanga thei tapon, ahoulim nungin kaijah nai le, ahoulim sot ne, nisat noiya tou ho ati le kakiphet lampi na ahin, tuni hin achomna thei a kahin sei ahin, achomna thei lama kahin sei ahin, tuni hin kasei ma bangin, imacha kaseidoh thei pon, kakipana vang hi asang mong mong in, tuni in kasei nom pen chu, tuni hi apetna hung hi ding ahin, achai chan geiya jong kilungto tah le kingailu tah a, lungneng tah a kichep kit uva, damsel a, achaina chan, akisukha, akitongkha, akiu, ahilou le nangho keiho ti umlouva, sopi khat kichem khom ive tia hi, lungneng tah a kichep soh kei uva, damsel a ichai diuvin jong, nangho kom le Pathen anga kahung taona hin tin, tunin imacha jong kahin pu jou pon, imacha jong kabol jou pon. Adeh in kagel in ahile tu masang ani ni vei ini bol tauvin, hiche jouvin, vangset kiti, vangphat kiti ram, i gamsung u le, i gamsung uva hin natna hise ti ram ahung lang tan ahile, i kilento thei tapouvin, i kikhom khom thei tapouvin. Hitobang phat ho jong hi imu jou lou diu ham tia ana kigel lai in, Pathen in eilungset uvin, Pathen in itaonau asangin, hiche natna ho jong ahung bei thei in, tunin hitobang athum channa Mipin Trophy hi tournament hi ahung kipan athah in, in boldoh kit tauvin ahile, kakipah mong mong in, tunin kakipana sei jou lou, nangho jouse chunga kahin phongin, kei jong ichanga hung ji ding kahi, kei jong kalung amu thei pon, naote ho hin, kaben jong kahin kipuiyin, an jong tuitah in in honpi uvin, sombal jen kahung uvin, an jong vahset set in kaneh uvin, tun jong hiche lai muna kipah le thanom tah in ilhakhom thei uvin ahile, kei jong kakigel kit in. Min hibanga eingailutna, eikhohsah a, bol a kin, hiche chu kagel gel nalai dam phat chesai katin, nangho jouse jal in kahung kilhemdoh in, adeh deh in hilang lhang haosa ho nahiuvin, nam lamkai ho nahiuvin, nakilungkhat jiu, nakilungto jiu a hitobang ho hi nasodoh jiu e ti hin kakipah mama in, kei hi nakithopi tah sang uva, kei joh hi nakithopi joh in napom kit uvin, kakiphatlamna alen in, thilpeh jong neipeh kit jiuvin, tun jong pon le hoitah khat le dilsul hoitah khat neisei kit uvin ahile, kiphatlamnan, kei hin kiphatlam se kahin, kadimset tan, jongle meithai chaga nakhoto nau chu Pathen in ajacha phatthei naboh uhen ti chu kahin seidoh nom hin tin, kasei nom tamtah umin, kasei bangin lunglhom thalhom akihi jeh in, ilunggel jouse akiseidoh thei pon, tunin, tulai tehse ho ham hile, khantouna, machalna asang lheh tan, eima helou akihi jeh in, lamkai ho hin, haosa ho nahiuvin, ajat jat na, chom chom a, lamkai ho jouse namin cheu le, nahi nacheuvin, kamin phah thei pon, kamin phah jou pon, hijongle nangho nei hetthem diuvin kamu tau kit in, tun achaina in, ken jong kabol nom tam hih henlang hoi hih jongle, kangailut nau, kakipah nau vetsahna in, thilpeh neokhat kabol nom in hiche chu, kachanga jong kahung kitho thei lou ding jeh in, nao Beni chu hoiya um tam, Beni in kithopi henlang, boinun pon ho chu hin chai in tin, thilpeh themkhat. khat nei. Benin hin sim lhan tin, aboncha kei, naboncha kei uvin thilpeh kape nom uvin ahivangin kajou pon hiche, kajou khamkham kahin bol ding hin tin hiche chu, kahin pe ho jouse chu aboncha kei uva, agop soh kei tai ti chu nei kilah uvin lang. Ahile, pon chu lang lung tan a. Tua hi, hiche thilpeh, nang pe jo. Chulanga hi one by one a hitia kan kou ding ahin, jamtah Nu Neikim in lekha khat a ahin jih doh hiche ken kan sei ding tin. Amasapen pen in, KIM Ukhrul, Kuki Inpi Ukhrul, President Pu Paulal Baite, lungset tah in chulai a pon khat Nu Neikim in asilpeh ding ahin, hiche chu hin hopeh in lang. Aban tah le, an bolpeh peh kit dingin ana ding den kit in tu, Bakam President Pu Haokholen Touthang. Ama chu peh peh kit in tin. Aban tah le, jamtah Pu CO, Sinai Pu CO Thangboi Haokip ama hung dingdoh kit in tin. Kipa me, khut beng soh kei ute mipi hon. Aban tah le KWU Chairperson Nu Kimkhonei Haokip. Ama jong chulai a pon sil khat hiche hung lahpeh diuvin ama jong ikou uvin ahi. Aban tah le KSO Bungpi Block, Pu Mangboi Baite. Lungset tah in lai pon. Abana KSO Ukhrul. KSO Ukhrul jong pepe dingin ikou kit uvin. Chukit tah le abana Vipin Trophy Committee a chairman ipohpiu Pu Robert Haokip, ama jong ikou pepe uvin ahi. Hinjou lang chun Nu Neikim in, ban ban in silpi pepe. Hinjou lang chun Nu Neikim in, alhang agam pumpi a ngailut sopiu le naote ho hi aboncha in pon kisilpi henlang le, kajo lou ding ahi, hijeh chun alhang a lamkai ho chengse kasilpi ahile, abon uva kasilpi ahitai tia kakilah ahi ti kalung akim e atin, hijeh chun hichu ken jong avel a kahin phondoh kit inte. Lhing hita. Koi ham va. Vipin, Pu Robert Haokip pi ta sina. KSO kilah ta na. Amchanan hi, nei ngaithem diu hin tin, kakisulhing lal kei uvin. Tuchun, hiche hi, pon hi, hiche aval ahipon. Apeh ding pen u chu list a ana jih lou jeh uva chu, kei hin kasimdoh lou ahitan. Hijeh chun tuchun eiseipeh uvin kahin he in. Hiva guest a eipanpi uva, Pi Kimneo ama chu pon khat silpeh ding agongin, ama chu lungset tah in ikou tauvin ahi. Kipa me, khut beng peh uvo. Tuna ban tah le, Pu MLA Pu Letjamang ama pon khat silpeh ding kou kit uve. Kipa me, mipi hon khut beng soh kei utin. Kipa um lheh jengin kei phat ichan chu hin tin tuna ama hin le peh kit tange. Ka houlimna le ka thilbol ho, mihem hina a, ka bolkhel, ka bol lhing le lam le Pathen min in kingaidam u hitin, i bolkha ho jouse, i bonchauva dingin Pathen in eiho jouse a dingin phatthei eiboh peh u hen lang. Achaina keiyin, nam sunga nam lamkai ho, nam natong haosa ho hihen lang, MLA ho, koi koi hijongle, nam natong ihi soh kei uvin kei jong ima ka bol thei lou vangin, nam thu kisei le kei jong hi itoh kha lheh ahin, nangho jouse natoh natham nacheh uva Pathen in phatthei naboh uvin tin, natoh nauva lolhing jing u hen, uvin lang Pathen in namapui jing tauhen ti chu achaina kahin sei hinte, kakipah e. Kipa umin, Nu Neikim, Pathen in nang le nachate navengbit jing intin, phatthei naboh jing tahen. Tuin phat abana tol u hitin, special number nungah, sorry, Nu Lhingcha Haokip ama phat kahin pe e. Ama akichai teng le keynote address from Pu Thangboi Haokip ana hi ding ahi. e, kipah e, kipah e. Jaumtah Pu Vipin Trophy athum vei channa mang thei a ikoi pau, ipau Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Aban teng le jaumtah Pi Kimneo Hangsing, MLA Saikul Constituency, amaho cheng ahin, aban le lhang sunga dinga haosa upa, ADC member ho, chule tohkhompi, Gamnom camp a kon, chule Sinai camp a kon, chule nunao chapang ibonchauvin kangailutnau chibai kahin bolsoh kei uve. Chomcha kahoulim masangin program a ana jao hih jongle, committee hon jong agon hei u khat jong hintin, tunia athum vei channa Vipin Trophy iti pau amin chung jaumtah Pu Vipin hi 2005 January tarik 15 nia chu Bijang Churachandpur khomuna eina mollim san u ahitan, ama ijabol u toh lhonin guest lang ahin, mipi lang hiuvin, ibonchan khatvei ina ding utin, condolence phat chomcha ana mang dingin temna kahin neisoh kei uve. Nam sepai ho jouse le nunao chapang chan geiyin, tuni hin namel geldoh nan hiche trophy hi kahin gong un, kabonchauvin nangma jana peh tagomin geldohna kahin nei un ahi, ana kun cheh ute. Khale, itouna cheh uva ana tou taute. Athum vei channa Vipin Trophy 2019 kum a chun ani vei channa ina gong uvin, sorry, 2020 kum a. 21 a chu avela bol ding iti uva ahile, anjouva Pi Neikim in ahin sei bangin, COVID-19 pandemic jeh in ani veina ningkum in ina bol thei tapouvin, tukum 2022 a hi athum veina bol tei ding ti hi lhang sung Sinai camp seh hilouva, haosa upa, adeh a Bakam le CSO dangdang ho toh kijamatna hitabang program hi igong gal u ahin, hijeh chun hiche Vipin Trophy lolhinna dinga pan hinla, lhang sunga dinga CSO ho jouse nabonchauvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Tuni namun tah le amol tah ilhung tauvin, adeh a tunia hi i program u hi lolhing lou ding hitam tia kinem lal thima kanom jing laijin, Sunday ni chu last date ahin entry hi. Team hi 30 ho bep hinante tia kagel ahin. Ipi i nahin lou ham committee hon. 43 jen nahin sutu uvin. Idam uva ahile Christmas ipeh galkai mei thei u ahitai. Hijeh chun, ipi hile committee ho jong hung phon tho mei uvin tin, phal jong aphal thei uvin. Chomlou kah a, final match ahung um ding ikinem un. Idam uva ahile, tuni jan a hin ima program kigong hih jongle, final ni jan le, kum danga ina man bang uva, Vipin Night ti chu loupi tah a iman kit diu ahi ti chu kahin phondoh ahin tin. Aban teng le, tuni hin imasang uva hin trophy akigol lha lheng lhung in. Hiche jouse hi committee ho hatna jal le, hoilang langa ahin maidoh uva, ahin boldoh u ham, amaho jal a hi trophy ho imasang uva kitung thei ahi. A program gong hi Sinai camp ahipon, Gamnom camp ahipon, program gong hi haosa ho ahi. Hijeh chun, asal lang fel jep jep ho chun microphone ni tabang kichoi uvin lang, haosa ho hi introduce in bol inting, ngo ngo khat khat opi u hitin. Final ni a cash prize ding khu tua ikidon lou uva ahile, cash prize ding um nailou. Hijeh chun, Bungpi lhang haosa ho hi ichan geiya lunglen ham ti jong, kanunga tou guest ho hin amu nom uvin. Sinai camp huma Bungpi area haosa ho lunglen dan hi tuni hin show off kibol leu hen ti jong kanop jeh a chu, introduce kahin bol ding. Nahon thu nasei diu chu adang a kingainom pon. Vipin Trophy a dinga hijat kapan ding ahi ti seh seh chu hin sei uvin lang natou peipei diu ahi. Hijeh chun, microphone toh, presentation toh, kithu uvin natin. List la khat, secretary khat aum ngai inte. Chuteng le, mun dang dang a min ikou teng le, sum hi bat phal lou ahi. Tu chunga hi bat phal ahi. Bat phal hi ding ahivanga, Vipin Trophy final masang ngei ngei a pe ding. Ti chu i resolution u hintin. Nangho langa natou vang uva chu kinoptona chu kana jih lut man ahitai. Haosa ho lah a number 1 a, alunglen jong hi a, chuteng le imakho uva dinga intending candidate jong hi a. Simol haosapu hung dingdoh masapen in tin. Hello. Aman Khulang Kham hin kou le phante. Vipin Trophy a dinga hijat na kapan ding ahi ti se, se an sei ding, hung tou ding ahi. Aging jam in sei u te, mipi ja thei ding. Kibol nau he. Kipa um e. Tamtah chu kanei u pon, 10,000 pe kate. Ka beng u te. Kabang haosa lunglen chu kihol e. Abana, Khopibung haosapu, ana nai phei kit uve, Khopibung haosapu chu ana nai phei kit un lang. Ama jong chu microphone khat angaichat ding ahin. Bat, oi, bat phal ahi o. Tuni program hi. Bat phal. Ahivanga trophy final masanga pe teitei ding. Ken jong final kichai kah chun dangka 5,000 in pe nge ti chu kasei. Papiu te mipi ho. Pa min, abana Jangnomphai haosapu. Hoilang gei ta. Ha? Apot de. Jangnom Phachamol haosapu. Tuni Vipin Trophy hi nangho gon ahi bouve. Final nia ding hung kihoulim lhel uvin. Chamol haosapu muffler hoitah khat hin nopi un lang. Sum kahao pon 1,000 pang lang e. Ei, kipa um thotho ve. Chamol haosapu. Abana Molcham haosapu. Molcham. Haosapi, sorry. Molcham haosapi, hoiya tou ham. Umlou le, aban chalu tin, Zalenbung. Zalenbung haosapu ngam. Zalenbung, Ukhrul Lamka hi lunglen jep teitei a chu. Ken jong hiche Vipin kithopi na dingin 5,000 peng kate. Pa me. Molsohai. Molsohai haosapu ngam. Ka jolpa chu. Khal jajan vo committee ho na phal lou le program u sao de. Oh, kipa men, KFC pang thang ban sei kan le. Ken 10 men pang ni. Papi me. Aigijang haosapu. Aigijang. Yo, in dangka 10,000 an pe te. Papi me, Aigijang haosapu. Abana Molnom. Molnom haosapu. Kithopi nan 3,000 na pe nge. Kipa me. Tuinomjang. Tuinomjang. Tuinomjang haosapu jong mi lunglen khat ahin, seinim dingin tahsan um e. Apen in ken 1,000 kipe nge. Ei, kipa um thotho ve. Abana Urangpat haosapu. Urangpat. 3,000 kape. Ama chu Urangpat haosapu chu 3,000 plus an thom bel khat. Final ni jan a de hi. Abana Leplen haosapu. Pu Vipin Trophy kithopi na dingin dangka 10,000 ana peng kate. Pa me. Mongneljang. Pa me, Mongneljang haosapu. Kipa me, kipa me. Abana Sijang. Sijang haosapu. Kakipah e, kachanu laitah, kum 25, kum 6 kahi lai chu hile, 50,000 beh kape nom in. Tun vang, kave, kamin a kave ni tan. Hotchatna, ngaichatna mai jong kanei talou jeh in 1000 pe ni. Kipa me, kipa me. Abana B Boljang haosapu. B Boljang. Kipa me, dangka 2000 ape e. Abana T Molhoi. Sorry, Molnoi kati na. T Molnoi. Keima jong kathopi nan, Vipin Trophy kathopi nan, 1000 pen kathopi. Kipa me. Tutua. Tutua ape e, Chingdai Khonum. Chingdai haosapu. Kakipah e. Tutu in kan kichoi hi in 1000 hin pe jing kate. Kho hi be. Abana Chunlouphai. Chunlouphai pa lang ai na um in. Lai hung sei jing he o. Hello, kakipah in. Tamtah kape nom in ahivang kanei lou hin. Hin hai thai ham na 5000 hung pe nge. Ape me. Kongbal Kuki. Khotol haosapu. Khonei ho jong kidim le deh lou dan e, kibol dan e. Hello. Lendol jong kitoh ta. 2000 peng kate. Kipa me. L Sareikhong haosapu. Sareikhong haosapu. Dangka 1000 ahin pe. Kipa me, abana hi haosa seh seh jong hilou, ilhang sung uva dinga MLA inei u. Saikul constituency a dinga PRO jong ana hi. Pu Thingjang haosapu. Ama hi portfolio ni akop ahin. Aban le Council oja kahet khit lou le, Council oja jong hin lai thum akop ahi. Kan sei dei ta. Aman intending an phone ahin o. Kei ai kalungthim a kakigo kei jeh chun 20,000 peng kate. Kipa me. Chua chu kingainom ahi. Khamelok haosapu. Ken jong Vipin kithopina dingin 3000 peng kate. Tutu na. Amen. Haosa ho hi kakou hi um am committee ho. Kakou khel lou mai le committee hon aban. Nan kilah diu ahitan jou teng. On behalf of Chingphei. On behalf of Chingphei chu apetai, anjou a Chingphei pan ape a chi ahitai. Committee ho khat penpen pin kati ahin, koi khon a lut kahepu. Tuisumjang. Phatsah ta diu te na, anjou teng le committee hon, avan um le, program adang phat le kilu tauvin lang. Nommo sa putin fund drive bol toh kakilouvin. Fund drive kabol ahipon, Vipin Trophy Committee ho chunga leng nahiuvin, tua haosa ho jouse advisor board nahi soh kei uvin. Hia chu final lang ding igel lai le ilhoh asat thim phat na chu khut hung kidoh ahi. Nalunglet nau jal in nachung cheh uva, haosa ho chung cheh a kipa thu kahin sei ahi. Kei Khonum haosapu. Kadin vang lah jin chai doh nge le. Ape pen 1000 in pe nge. Pa me. Ale committee ho natou uvin lang. Guest ho chunga kipa thu kasei nom in. Adeh deh a Pu Letjamang, i constituency MLA jong hilou. I gam u kinai jong hilou. Henglep constituency hinalai. Agam a gam vang la hin lai a kona. Committee jong ache nom uvin akoma hijongle. Chulanga kona Churachandpur langa hung diu chu. Bahara beh akisep kha le ta chu kei kakipe doh a. Ahipoi, MLA pu. Tuchung Vipin Trophy a hi guest a neihung panpi teitei diu ahi tia hi kachangseh a kaga tep a, cha jong choilou, theitui jong choilou, ama cha kaga don ahi. Hia chu, chatui te neiyompi in, ei neipi in. Katepna bangin committee ho thakhel a kache dungjuiyin, aman jong, ei, U Vipin min akiphah le iti kahung da thei ding ham, kahung teitei ding ahi ti promise abol in, tunia ilah uva hung lhah thei jal in ama chunga ibonchau thakhel in kipa thu kaphong in ahi. Aban kit a Pi Kimneo, ama hi a in a kiche jong hilou, phone kibol tho kit nalai. Nahung ding ahi. Adeh deh a nang hi in neinu nahin, program a jong functional president a nakikoi ding ahi akiti le, eiho seichu dalou hel in, yes, kahung ding ahi. Nei nagong tauvin ati jeh a chu committee hon amin ichonsah jing u ahin. Kipa umtah a hitobang guest a ikounauva phat mantam tah ahin dalhah lhon a, U Letjamang le Pi Kimneo ilah uva ahung lhah thei lhon jal in, ibonchau thakhel in amani chunga avel in kipa thu kahin sei kit in ahi. Point anina a, Oipu Khaimang, Oipu Vipin hi athusim chomcha sei ding kanom in, program hi asao tan, ahithei le final ni lang le ana sei tau hite. Ama hi achom lama sei a chu, mi hung phal, mi kitah. Chuteng le alen aneo toh kipol thei, Kuki National Organization a dinga suhmil theilou nam lamkai ahi. Ama hina hi, anam sepai cheng toh, anam mite chengin isumil pouvin, tunin hiche Sinai camp homa um nam miten ama geldohna ahi. Hiche Vipin Trophy hi athum veina tunin ipan tauvin, ali veina, anga veina, asom veina, aja veina chan gei Pathen in eiumpi uvin tin, kum seh le ibol tou peh diuvin Pa henga jong taona imang un, chuteng le committee a pang ahin, haosa upa ho ahin, hiche trophy a dinga pan nasatah a kum kit kum non jongle pan hinla tou peh dingin temna kahin nei in ahi. Achaina dingin, tunia hi program chu ivet nai le kei host hi pehna chu flag hoisting um ding hile kilom in, compere ho khat na jong phat hin pe talouvin, ja umtah tunia Pu Chief Guest ahin, Functional President ahin, kadin sungin ahung dinpi lhon in tin flag hoisting hi Pu Chief Guest in ahin nei ding ahin. Hiche a ding chun mipi ho jouse khatvei ding nei dinpi diuvin temna kahin nei in ahi. Ahung kikhai lhah lhah le mipite hon khut ini bei uva ini kipapi diuvin kahin hetsah masat e. Lhangsung gamsung kilungtona dingin tuni in aumtalou Pu Vipin Trophy 2022 hi Pathen phattheiboh ichanna diuvin flag hi kaijahna ti taute, hoisting nei tau. Guest ho, eina toupeh diuvin temna kanei in, kadin vang lah jeh in, haosa hon, sum atou hi committee hon, kana kol a hung thim sei uvin, avat nalai e ati uvin. Hia chu, nung langa ikikhet khet nu, ADC member thum inei uvin, amaho jong tunia hi thuseina phat ipeh lou diu ahi. Hia chu presentation ipe chai tauvin, microphone khat khat hin peuvin lang. Amaho jong hi, ni pu teng teng a hung ahi jeh uva chu. Ipi ham, chang khat chang ni seisah u le lou le nom lou ding ahi jeh in, jamtah Pu Onthong, ADC member, ex ADC member. Aman jong Vipin Trophy kithopina dingin, hijat pang nge ati pa hi, mipi lah in seidoh le kipa um inte. Kipa um lheh jengin, Pathen lungset in, amolemsa Pu Vipin Trophy, phat masa chu chief guest, guest lang kana pan jing kei hin. Tu chunga hi special guest a nikoi kit. Ahinla, ka ondoh ding tam ti pa chu kana gel hin na. Ahinla tunin Pu Siu a konin ka o kit tan. Achuti a le ken jong, Pu Vipin ngailutna jal in tuni hin kanei kham kham. Mipi langa kona kavat le, sang tah tah kisei jong umin, oi bep se hung pe jong umin, ahinla ken jong kan gel dan, ken kadei pen tu chung hin pan kala ding jeh chun dangka 5000 in pang e ti kaga seidoh nom e. Ba peu te. Abana Pu Lunkhohen, ex ADC member, ama phat ana pe kit ute. Lamsunga lamkai jouse, tuni nikho, nikho pha eipeh uva, i Pa u Pathen chu thangvah in um hen lang. Hitobang phat imu thei jeh uvin, kipa thu naboncha chung uva kahin sei in, Pathen in malsom tahen. Kei jong kanei khamkham 5000 chu hung pang kati. Kipa piu te. Abana Pu Jamlet Khongsai, ex ADC member. Min khat jong akihin, jem khat akihilou le hin, lam kijotdoh lou maithei ahin. Hichea chu amani pute ni pang jat jat chu kei jong tunia dinga pang tange 5000 chu. Kipa piu te. Isei khel, ibol khel um le kingaidam uhitin, kei phat hichan chu hitante, kakipah e. Nu Lhingcha in vahchoi la khat hin sahpeh kit uvin tin. Nu Lhingcha in vahchoi la eisahpeh jou teng le houlimna ana nei dingin tunia jinkon a eipanpi u Pu Letjamang Haokip gotsa a nana um dingin temna kahin nei e. Mipi ho ichoh thei hih beh uve. Nu Lhingcha dingin khut in beng khom ute khatvei. Pu Jamkholet Khongsai, ADC member, Pu Lunkhohen Haokip, ex ADC member, Bakkam ho ahin, Kuki Inpi Ukhrul, KSO Ukhrul, KSO Bungpi, KWU Bungpi, chuteng le KKL Imphal, KSO Imphal, Moreh Alert, chuteng le KSO Sadar Hills. Tunia hicheng hi special guest a dinga ikin uva opna ihung nei u hi kahin phondoh e, tun Nu Lhingcha phat kahin pe. Kakipah e. Tuin ini phonlhah ma bangun, tua houlimna eineipeh diuvin, tuni jingun jaumtah Pu Letzamang Haokip ama phat kahin pe e. Kache kha nalou beh, gam nomtah, lhang nomtah, gamkai nomtah. Tunia athumvei channa Vipin Trophy 2022 a kei jong opening ceremony a jao thei a Pathen in phat pha damna eipeh jeh in amasan Pathen kathangvah in ahi. Tunia functional president eipanpi u Pi Kimneo Hangsing, Honorable MLA 46 Saikul ahin, Pu Thangboi, tunia Chief Host a eipanpi pu ahin, aumtalou Pu Vipin loinu Pi Neikim ahin, chule tunia jaumtah ex ADC member pate ho, lamkai ho ahin, chule Kuki Inpi Ukhrul le Bakkam haosa, Bakkam a president pu le tunia hung khom haosa ho jouse, KSO Ukhrul ahin, KSO Bungpi, Kuki Women Union Bungpi, KKL Imphal, KSO Imphal chule tunia hilai program organizing committee lamkai ho, nu le pa, pi le pu, ahung khom ho jouse nabon uvin jana sangtah kahin pe ahi. Pu Vipin hi kei toh jong chomkhat kana kihe lhonin, agari Maruti 800 so lai, ti lai ahin, Churachandpur a hi Maruti 800 car hi anei tamlou lai ahi. Hichea chun kei jong hi veija nam khat sohpoh toupoh in atho jin, ama phat, ama damlai sung hin kidang kasah tah chu Pathen in talent chom beh apen, ama phat sung chun Manipur a outer MP election a ama kai hen atiti kai jing khat tabang in aum thei. MLA jong chuche kai hen, chuche khi hen atiti hin ache thei jin. Churachandpur a hon tribe ahilouleh nam community chom chom lah jong hin ama hi jana chom beh achangin, talent chom beh kidang tah anei. Ama gel phah lou beh a kum lhomcha ti tautin, khangthah cha a January tarik 12, 2005 kum a Bijang a ahung mo thi hi, athi nitah a mun dal lut lah jong kajaovin, alungdam le boipi len jong kajaovin, tunia hichea athumvei channa trophy ibol u hi thupi kasan. Aman idalhah jou nung hin, KNA, KNO tira lamkai ijat nam khat hin ama style hi akithu thu a, acopy vang uvin khat chang copy doh pon. Kasei nom chu, talent neitah Pathen phattheiboh chang khat ahin, ipi vang le hama chu aphat louva thi ham vang chu Pathen gon hitan tin. Tunia ahin gong ho, trophy hin gong lamkai ho hi alhagao lungthim akipa ding dan le adalhah insung mi Pi Neikim ahin, achate ho nungah gollhang ajinei jong um tauvin, amaho jong lungthim kipah lheh inte ti katahsan in, keiho didi hi veng sung khat a kachen khom u, houbung khat kahi nalai u ahin, tunin hichelang hi itobang program me tile, kei kache kha mong mong lou, Manipur mun jouse hi kachon chai tai kati hin, hiche kol kah lah cha khat hi, hiche pang lang sese ho akiha che thouvin, hiche kol kah hi kache kha louna beh jeh in katha jong anom mong mong in, mi kou ding hijat lah a kei pentah nei kou ve. Adang ho chief guest in kouvin lang kei chu nitin le nahung jao ding ti nei kouvin hung nange kati ahi. Pu Thangboi chu adah kei in, tunin ikilungto dan u, chule ikilungkhat dan u, sun nisa hibang noiya mi hijat ikikhop khom thei u, vel le thupi kasan. aum talou, hichelai khosung haosapu, ama aloinun la ahin sah dih dih chu kagel le thupi kasa in. Hiche ground hinalai, hinalou ham. Thupi kasan, tilin pha chi phabep min, gamsung uva nam lamkai ho kikaptona um man mun in, tuni in kikaptona ho jong chija tapon, lamkai ho jouse kilungtoh tah in toukhom uvin ahile, achom beh, atum beh in tuna lamkai ho jouse jana kahin pe kit uve. Gamsung u hi thu le la tamtah soh in, government side in jong revenue thu, overlapping ti tabang, reserve forest ti tabang tamtah asoh in. Hicho hi Pathen koma jong tao utin, elected ho sese abol ding achom um intin, civil society le haosa ho bol ding chi chom um intin, ikiguh hou loi u um intin, ikipan hou nau jong um intin. Ahin, Pathen in hichan a eipui uva le, aban jong eipui nauvinte ti chu kakinem in ahi. Tuni organizing committee ho timing hi dih kasa lheh jengin. Lou hi abol khat le ni um jongle atamjo na chai ahitan. Avai gei jep kit le Christmas kiseimona hiding ahi. A timing hi dih kasa lheh jengin. Committee ho pachatna sangtah kahin pen. Singngat MLA Pu Chinlunthang jong hi akigel phah lou beh a emergency a Delhi a janhi a chu chesuh ahin. Ache masangin jong aseitan. Keipi hi gel lou beh a Delhi a alou theilou a kache ding ahitan. Jing le nache le kei jong hoitah in nin seipeh inlang, committee ho lunghan louna ding le lamkai hon ihet themna diuvin hoitah in nin seipeh inlang, hin tin ataovin. Chuche kei hinge kati, chuche keu hilouvin, ajo jong chun in phone alai in, phatea naseipeh hinam, amu them ho khat ikipalah a napui ngap dam ati. Nei tiang lama akisung lal mama jinge ti chu kasei nom ahi. Atahbeh a chu date kipel thei thil ho um phat le chun kituti ji mong ahin, nahet them diu jong avel vel in kahin tem uve. Tuni in tamtah seisang chun organizing committee ho adeh deh a um talou Pu Vipin, ama mina trophy kibolna jong keiho hi tamtah kapan nom u ahin, tupat tah a hi, keiho Singngat MLA pa ho loi hi, koi elected MLA ti hih uvin lang, en kangol lou maimai uva nai bouin. Ahivang a chu tatchapa, nikhat le, jing le thai lha kit le, kum kit le kikhelna tata lungmong sel a um kahi. Jongle, ngailutna jal chun, ken jong committee lamkai ho, khat penpen in, kei a ding toh, Pu Chinlunthang a ding toh, chepehna hin ning katin, keima phat hichan chu tan ti kakipah e. Special number, Nungah Lhingneichong Haokip in la khat hung sahpeh uvin tin, Nungah Lhingneichong in la hung sah jou teng le, speech hi tuni kin nei nua eipanpi u, Pi Kimneo houlimna phat hung hi paipai ding ahi. Hichun, tuni functional president pi jong gotsa um dingin temna kahin nei e. Tua, Nungah Lhingneichong in ahin sah teng le khat jong anei nalai in, chuteng le Thangkhanlen nang jong phat mun ni nei nalai e, nana kigot ding kahin hetsah e. Pathen in inampiu phatthei boh jing tahen. Kakipah e. Tunin Functional President Pi Nu Kimneo Hangsing houlimna dingin phat kahin pe e. Amasapen in tuni phat pha eipeh uva Pa Pathen kathangvah in. Chule tuni Third Vipin Trophy 2022 a Chief Guest a eihung panpeh u Pu Letzamang Haokip, Honorable MLA 57 Henglep. Chule Chief Host, Pu Thangboi Haokip, Social Worker. Chule Nu Veikim, wife of late Pu Vipin ahin, lhanga haosa ho jouse ahin. Chule KSO ho sese ahin. Chule Sinai camp a lamkai ho ahin, Gamnom camp a lamkai ho ahin. Mipi hung kikhom ho jouse, kajana salam kahin pe. Tuni Third Vipin Trophy a chu ijou a Kou Thangboi ahin sei tan. Phone a apet pet a ahin sei jeng, kei jong apet pet a kanohpi jeng ahin. Kakipah in, kei jong chulai functional president a kahung lhat thei jeh in jong Pathen kathangvah in. Chule dehset in Kou Letzamang chungin jong kakipana kahin phong nom in. Ama Kendra jong hilou, achilang, a Saikul langa jong, a mipi angailutna jong hintin, chule Pu umtalou, Pu Vipin angailutna jeh jong hintin, chilanga eihung lhatpeh jeh uvin, keiho Saikul pumpi thalheng in jong kakipah e, ti chu kahin sei nom in, chule Pu Vipin jong um talou mai ma jong alha jong kipah inte ti katahsan in, hiti ho trophy ahung gon organizing committee ho jong pachatna sangtah kahin pe nom in, adehset in Kou Thangboi chungin jong kipana kahin phong nom in, hiti hi sports langa hi kitoh dehset u ahin, ikitoh jom jing u ahin, hiti tabang hin sports lang hin lang ipi lang hijongle, Hitin lung kitoh tah in hitin tongkhom jing u te ti chu kan seinom pen ahi in, chule akihong khong jeh chun thilpeh neo khat kanei nom in chu chun organizing committee hon eihung sanpeh le keima phat chan chu hiti te kakipah e. Program hi achai kon lang ahi tan, thoh hamham a achai chan panglhung kei dingin kahin tem kit uve. Chuchu ahin tuin i phonlhah bang un vahchoi la eisahpeh diuvin, Golhang Thangkhanlen Haokip, First Saikul Idol, ama phat kahin pe e. Keiho dia min phatchom kahi nom e, akai nang na dia vahchoi la sa, chon la jo dinga lungmun u. Kahinna pumpi, na thilbol na kidanna na phatna, leiset kol ding li a sa choi lenge, vahchoi dia lom chu nang nahi. Oh, hallelujah, Pakai ka vahchoi e, aman kei dingin chonset kala jou tai, kaljona nang nei ka oi e. Van kham suang tui khang len kan hin dang kim, a o ma kiphon le ju le va hon, abonchasen Pakai vahchoi u. Meikhu tong ngailut dim, hepina dim, alungsetna nitin a athah jing, ahou le avai khen neilou. Ka Pathen nahi, ka haina hu hi aum laisen, nang vahchoi dingin ka kilhan e, na loupina din nei mangin. Oh, hallelujah, Pakai ka vahchoi e, aman kei dingin chonset kala jou tai, kaljona nang nei ka oi e. Van kham suang tui khang len kan hin dang kim, a o ma kiphon le ju le va hon, abonchasen Pakai vahchoi u. Lolhinna bulpi Pakai a, sochatna lampi ama a, vangphatna lampi Pakai bou, vahchoi dinga lom, thangvah dinga lom, vahchoi dinga lom, ama ka Pakai ahi, ken kahin lai sung sing vahchoi jing tange. Oh, hallelujah, Pakai ka vahchoi e, aman kei dingin chonset kala jou tai, kaljona nang nei ka oi e. Van kham suang tui khang len kan hin dang kim, a o ma kithol le ju le va hon, abonchasen Pakai vahchoi u. Oh, hallelujah. Tuhin, phat a ban a chal u hitin. Tua hi special guest ho a kona houlimna hung hi intin, aban bana hung kitol theina diuvin a list ho hin phong inge. Bakam, chule Kuki Inpi Ukhrul, KSO Bungpi, chule KSO Ukhrul. Amaho a kona houlimna aban bana ina ngai diu ahi. Hiche kah lai hin hetsah khat chu tuni nikhoa exhibition match le friendly match ineina diuva hin, friendly match joh hi ana masa ding ahin. Iphat u hi akichai kon ahitah jeh hin, friendly match a kichen ding camp Sinai ahin, Gamnom camp ahin, captain hon nami nami cheh ho chu ana kisuhtup tauvin ti hi information kahin pe u ahi. Tuhin special guest a houlimna ding phat kahin pe tan ahi. Phat pha eipeh a, masapen in Pathen kathangvah e. Tuni Pu Vipin Trophy hi athum channa ahitan. First Vipin Trophy a chun ken houlimna jong kana nei tan. Tuni chun Bakam Cabinet hon ahenpen nei jeh in nangin houlimna khat nalah ding ahi, ti uva hin kakipah in. Jaum tah, Pu Chief Guest, Pu Letdamang Haokip, Henglep AC, chule Pu Chinlungthang hi ahung tapon, Pi Kimneo Hangsing, Honorable MLA 46 Saikul, jana kahin pe masa uvin. Chule abana, hiche gongdoh ho, committee ho jana kahin pe in. Meitei in, saire saire ga oina me ati ma. Ibol bol ahile, thil hi ahung loupi in, ahung nom in. Tunia vangset umtah khat chu, tulai tah hi, phaichang bol lai tah hi. In khat in chang aboh ding ahile, kho khat a chu mi 30 40 chu akaiset ahi. Kum khat aneh ding atoh diu ahi jeh chun, kho khat a chang akiboh le, khothing tabang a kon tabang ahi. Chuti hile, mi hi tuna hi idim diu ahi. Aphat le hun in bol tan tin. Kum khat neh ding ahi a chu amaho jong jao nom lheh u ahi. Hung jao nom lheh jongle, hung jao jou lou ahitan. Kakipana pen tah chu, Henglep MLA pu jong agam a hi hung khalou ahi. Chule, Pi Kimneo ahile, agam neinu ahitan. Ahitia, kiloi jing ding ahi. Kakipah in, Pu Chinlungthang jong hi, khatvei samusong a kana seitan, apa MLA ana hi. Ama jong MLA hung hi. Tun jong, Pi Kimneo Hangsing jong, apa MLA hi, tuni chan in jong ama MLA hung kai kit nai. Kipa amin. Apa nung nung ahin lho ahi. Pu Letdamang jong, tu chu hi first time ahi. Tuni hi, Bungpi area, hiche Khongbap Kuki mun a hi, Chief Guest in ahung chan kha hi, koipa ham ngaipha ve lai nang tin Pathen jong ngai nange ti ma hi. Agam jong gave ting, Vipin Trophy jong, gasubul in nge ta nang, nachung chang a, kakipah in. Hichun, ipi jong. Isei bang in, inam u hi ivaigei ta. Ipi a ivaigei u ham tile. Tumasang chun hiti hin, thingnoi nam henlang, hiti hin kipunkhom u le. Inam sung uva, kho kihal, veng kihal jong hi ana um lou. Tupan Haokip khonung lim ati le. Tuhin, ihung kisuhto uva, ihung kicham u le. Phat jong akichai tan. Tu hi kito phat ahitai. Ti hi ahi. Injouvin Pu Henglep MLA pun ahin min phah bangin. Tulai tah hin government hi, Biren hi, Biren government ahi. Forest chungchang a, agamsung ahin suboi le, revenue a ahin suboi le, chulai tah a, hiche ministry a MLA ho jong hi, langkhat a, aha ding ahi. Leiset chunga hin lamkai te thil thum mi jouse nung chen ati ahi. Ama chungchang a chu nun che ding dan ahi, ahivangin Mosi in Israel te kana, Egypt gam a bon agachil a, Mosi in agavil chun, amite ho kibolna chu aven ahile, amitlhi alung in ahi. Tunin jong, gamsunga MLA inei ho, Party a MLA inei ho in jong, inam sung hi ivet lou uva ahile, tahi sihna hung kitham diu ahitai. Masanga chu andolon jong kibol a ahilouleh, ipi ham, ibol thei thei kibol in, tulai hin kolom a chena khang hung hitai. Tahi Bungpi lhang, Bungpi area jong hi gamboi lah a jao ahi. Hichun, hiche ho hi government side a jong themkhat ivet jep u ngai uvin. Nangho MLA nahi uva, keiho mi noiya kamitlhi u kakitheh diu jong chu, kanam mite MLA umlou ham, min ati ding ahi. Hichun, tuchung government a hi adeh na den jong ahi. Hichun, ipi jongle, MLA ho jong thinglhang issue a hung kitoh uvin lang, Naga ho, Hill Area Chairman hung hi uvin, eiho jong ihi kha uvin. Ahivangin thinglhang issue hi, eihon iporo ngam pouvin, Naga hon ma poro. Hiti ho hi party chom chom hi jongle ven, issue khat na hi, Hill Area thu a hi kitoh ngai e. Ti chu tuna Honorable MLA teni jong themcha khat ageldoh diu ahi ni jongle ken jong, hichu chu kaga ikhat kit na ahi. Hichun tunin kipa umin, lolhing tah a ichai thotho diu ahi. Hichun ipi jongle, tulai MLA ho jong hi, sorkar polou ho hi, chief guest a jong sum le pai kichai lou jong aumin, MDC jong chief guest a kichai lou jong aumin. Hichun tun jong MDC, imakho uva iti um jong kihepoi. MLA vang hi dei tauve, MDC vang hi avat nalai in. Hiva tuni jong hin MDC, MLA ho kibol u le, lungmon um ding in, tu hin MDC election hi abang kha jin ahile. Tahi MLA hon apumpo ahin, agam sunga. Hichun ipi jongle, kasei bangin politics a, eiho hi nam kitoh mote, mong mong ihiuve. Thusim khat, doctorate khat in aseina chu, masang lai pen, BC khang in China gam a hin, phung kitoh mo tate khat le nam kitoh mo tate ana um in. Tuni chan gei hin kitoh mo behseh uve. Hiche phung ho, hiche nam ho chu koi ham ti tun chan gei hin akihe lou tapoi ti tabang. Dinmun hi iti peh uva le in phah diu ham ti jong hi, nam lamkai ho ahin, chule inpi lamkai ho ahin, hiti ho hi ilungsung uva themkhat igel jing diu hi, ken jong tunin appeal kabol nom in. Chule KSO jong gamsunga hang thei talou, Kuki Inpi jong hangsan tah a natong thei talou, eiho le eiho break kimat u le. Hia chu hoilang kisol ham ti hi, Kuki ho hi a leader umlou tabang in um tauve. Hichun MLA thu ngai diu ham, thingnoi thu ngai diu ham, Inpi thu ngai diu ham ti hi eiho lah a question um ahi tai. Hichun tunin, ipi jongle, inam u hi, ithutohna dinga, koi chu jom u le, inam u kitoh diu ham. Chule MLA jong chu, mipi dinga sacrifice kibol chu disqualify che jongle, by-election a kaisah kit ding. Eiho hin, itile, by-election a min, ama khu kasol lha lam, kasol lha lam ti bou, ikigel u ahi. Nam kitoh te uva le, tunin jong, Saikul hi la, Henglep hi jongle, government in, mipi dinga bol a adeilou chu, alung alhai lou le, resign kibol ding. Ahivang, adang ding theilou diu, ama mama kaisah ding ti ho hi, policy ho hi nei chichan u le, inam u hi kitoh ding ahi. Eiho jong, public ho jong, i politics bol u hi, kavet le, in nam lamkai ho ahi, koi ahi, i politics hi, eia le le che le ti ahi. Lou pu a ti lu ho tabang ngen se ni, i phureng du nai le, inam sung u hi, hichan geiya hi, ikitol kha lou ahi, ti hi themcha khat. Tunin kalunggel ken jong themkhat, Honorable MLA teni masanga, chule ex MDC ho masanga ken jong, kalunggel nam sung kaponnat na chu kasei hin tin. Chule Vipin Trophy kiti pa hi, masang laiyin Independent ana delna uva, Subhash Chandra Bose ahin, Gandhi ahin, Nehru te ho loi koi koi, Independent ana del uve. Gandhi seh seh hi thupi na bol uvin. Tuhin India te jong liberate hung hitan. Netaji Subhash Chandra Bose jong hi Calcutta a a memorial abol uvin tuhin gamtina, tuhin Subhash Chandra Bose hi ahung minthang kit in. Ama minthanna chu ipi a minthan ham, mit khel a, mit ha khel a hat e. Gandhi chun, ol tah a santi tah a gam chu independent mu ding ati. Ani ni a chu gam ngailu ahi. Tuhin India in jong Subhash Chandra Bose hi hatah in achoisang tan. Tunin jong inam sung uva Vipin Trophy ti hi Vipin aum tapoi. Ahivangin ama hetjingna dingin, alhan jong abol uvin, tunin ama hetjingna dingin hiche trophy bol jong hi ama geldohna le ama philosophy kichepina ibol u ahi. Hichun tunin ipi jongle ken jong kalunggel themkhat chu kaga sei hintin, seikhel amai le, Pakai minin kingaidam ute, kakipah e. Hello. Bagkam advisor pa a konin nampi sunga apohnatna ho themkhat ahin seiyin, aja dinga lom hon jao hitin, nampiu phattheina hita henlang. Tuin abana houlim dingin KSO Bungpi toh KSO Ukhrul aban bana hung kilha dingin kahin kouve. Phat akino tah jeh chun chomcha hung houlim ing kating. Amasan, tuni khoa guest a ipanpi u Honorable MLAs Pu Letjamang ahin, Pi Kimneo ahin, Pu Chinlunthang ama chung te hijongle, achutah le Chief Host ahin, Pu Thangboi ahin, tah le ADC member cheng ahiuvin, tah le hilanga amalanga tou ho, nam lamkai ho, ja dinga kilom ho ahin, Bagkam lamkai ho ahin, haosa hung kikhom jouse ahin, mipi ahin, chutah le loi le paite ho, KSO chankhompi ho, mipite ho, kangailutna salam kahin bol uve amasapen in. Seima bang chun, sei ding tampi jong aumpon. Pu Vipin Trophy chungchang jong chu Pu Thangboi in aseisoh tan. Sei ding behseh chom tapon, hijongle ama chunga kipana, kipa thuphon ti dam neokhat kanei nom chu, Vipin Trophy hi athum channa ahin. Trophy kibol ho hi kibol jom jou lou ding tam ti pa chu ana kigel jin, hijongle ama jeh a bol jom thei a um jeh in, ama le kithokhompi committee ho ahin, chutah le haosa ho ahin, hitobanga athum channa Vipin Trophy in boldoh kit jeh uvin, amaho chung cheh a kakipana kahin phongin ahi. Tuvang hin aum tapouvin, loite ho adeh a Sadar Hills KSO hung ho chu khat khat a chu kadinsah nom hin, tua hi umlou dan u tile kilom ahin, ipi jongle Pu President Sadar Hills avel in khatvei hin dinpi kit le kipa um inte. KSO chankhompi jeh a meiche kahin kithei jep ahi. Hichu hin tin sei ding tampi umpon. KSO Ukhrul toh KSO Bungpi kakigom uvin, committee ho present neokhat kanei nom uvin, chuchu kahin peh u le kaphat u chan chu hung hi ding tan. Hiche Ukhrul KSO Bungpi President in hin choi in tin, hiche masang chun kakipana neokhat kasei be nom in, kagel phah lou hel in, Pi Neikim in tu chungin KSO Ukhrul toh KSO Bungpi President pon khat khat eihin silpeh hon hi kakipana asang dehset in, ajeh chu kagel phah lou hi jeh chun sapte thusei ma le, I'm really honored ti chu Pi Neikim koma kahin sei nom hinte. Tun lamkai ho, committee ho khat hung in tin, KSO chu neite a sum kinei lou hin, hiche bol teni hi nin sanpeh uvin ti chu ahi, chan chu hitante. Tuin phat aban chal u tin tuhin. Hello. Nungah Lhingneichong hung kigong in ting. Hilanga hung doh jing lai in, program a hin khat kahin hap uvin, Gamnom Camp. Gamnom Camp a pat a representative ho phat nei dingin kahin kouve. Tua. Tu hin phat khat nei peh uvo. Short and sweet. Ajeh chu phat hi ahung kino tan, nana hetthem diuvin kahin temme. Hinkho mantam tah eipeh uva, boina hahsatna toh eichom khan jal uva, hitobang phat imu jeh uvin, phat pha eipeh uva Pau Pathen kathangvah e. I MLA ho, ko SI panpi ho, ADC, ex MDC member ho hin, committee ho, chuteng le tohkhompi Sanai camp a lamkai ho hin, min cheh hin pan tahih jongleng, haosa upa ho, lhang sunga, hou lamkai ho, nabonchauva chunga kipa thu kahin seijin. Tuni hin, ajouvin, Backup Advisor pu in, inam sung thu ho, phabep khat jong aseijin, kipa aumin, ihetkhel lou diu chu inam u aboi pon, inam u hi achehchao pon, ihung kitup cheh cheh diu hin, ikitup tauve, ikitup pan pan tauve, 70% ikitup tauve ti kaseidoh nom ahi. Kuki National Organization lamkai hon, hiche dinga chu tuni chan geiya, lungthim le tha, sum le pai senga kalsong jinga, inam sung uva tribe um jouse, a leader ho kimupi a, kinop toto jenga, kalsong song jenga, tuni chan geiya hi pan ala jing u ahi ti hi, ana he jing u hitin, akhoh pen chu, iumna cheh uva, idon uva, phung le chang thu, nam thu, koi jong eihetpeh u hilou na. Eiho le eiho joh kiphong phong jenga, keiho hi chu phung kahi bou chu, amaho toh thakhat kahi pouve tia kiphong phong jenga, namdang hon eihetdoh lou na. Keiho hi, keiho Kuki sunga, hiche tribe kahi bou chu, hiche kahi bou chu, keiho kalet joh chu, chu ti pa jeh a hi, min eihet u le, ikah uva min seigon sei kit le, iboi ji thu hin, seida le hon, imacha boi taponte. Ajeh chu eiho kiboi pouve na. Pathen jal in, phat hung che chen, chulai Sanai camp min op ahop sung hi KNO kivaihom dungjuiya, Battalion number 3 ahin, Gamnom camp 7 ahin, Gamnom camp ahi deh deh in, Kuki National Organization sunga boina ima umpon, Gamnom camp le Sanai camp akinai pen ahi toh lhonin, akah a tivat khat jong avat a kahi lai je ti kaphondoh nom e. Hichu mipi hon jong neihetpeh diuvin kadei jin. Achuti lou le, ajo khat le, keiho kah lah sagu hin sep go kha leu chun, nakisei khel diu ahi. Tohkhomna dol in jong, date 12 ni, Saturday ni chun, KRA ana phutdoh le, founder C-in-C ana hi, Pu K Hangsing, aumlou nikho so kum 15 lhinna chu kana nei uvin, kana mang uvin, Sanai camp a konin jong tohkhompi ho hung kalsong uvin. Tunin jong anikho chet ahilou vangin, KNA, KNO a Pu lamkai, Pu Vipin Trophy ama geldohna a, athum vei chan lhinna jong tunin chulai a imang thei kit uvin. Kalungthim a kageldoh chu ipi ham tile, inam a dinga ngailutna neitah a, ahinkho phat a hung kipedoh ho, abol nom, boldoh lou laija, hinkho chesa ijat ana um ho hi, pamai kasa in, phamo kasa in, hijeh in, tuni Vipin Trophy, Pu Vipin Trophy iman nau, athum vei channa ihi toh lhonin, hiche hin, inam sung uva, mun ni neo khat beh a, chamna, kitona, pankhomna, hin sodoh hen ti hi kataona nom pen ahi. Chukit teng jongle, a first pen a chun, KSO bungpi ho toh kithokhom in, tua Mangboi ho loi, KSO Ngamneo president ahin, kei chu ahile ajangpu kahin, KMCO chu CL ana hin. Ana kibol in, hiche chunga chun iham tin, base jangpu kikilheng le kamu mai thei ahi. Ground sema jong, line kai jong kapan, referee board na jong kapan, hitia chu pan ana kila hin. Nilhah teng le concert um le, achoh thatna compare kabol kit na tia chu kalung jong ahel ngam in, tuni thum vei channa in chelha thei uvin. Ahivangin kasei nom chu ipi ham tile, sports function hitah tah, ipi hitah tah, thil khat hi hung kibol kiti hi kimoh boldoh hilouvin, phat ijat ham khat hung lutna, lungthim ijat ham khat hung kisep khom a, tha ijat ham khat hung kipul sumang a, sum le pai ijat ham khat hung kisumang a, tunia jong, haosa upa mipi hijat le, ilamkai ho, MLA ho, aphat mantam tah laiya in kaikhom a, iman u ipat u ahin. Hijeh chun akichai le kichai jing ding hilouvin, iman ngal uva ahile, hiche Vipin Trophy ibol jeh uva hin, kikhelna khat vang kipodoh le ti chu kathanom ahi. Ahiloule, gollhang chapang ho, ball peh ho bang jong chu sports um jeh a peh hilouvin, admission jong, ipi ham, CO pu in ahin sei chu team 40 val e tin tamval kasah ahi na. Team 40 val kichep sangin team 10 ham hihen lang abonchakei a chun sports a target nei cheh kichem u le lolhing inte kati ahi. Thanop jeh a kichem ihiuvin hiho hi. Hichun aphanai a chu jong chu. Ahivangin, ibol ho hi kicheh chet chet in, itoh tohna hin kicheh chet in kium hen lang, itohna chu aga kisosah teitei le, ei ding jong hintin, ilhangsung ding jong, igamsung ding jong, inam a dingin jong, ipi ham, minthanna le lolhinna, phatchomna hinte ti chu kasei nom ahin. Kin kanei chan uvin chulai a, tohkhompi ho jong ahung jing uvin, kingailut thilpeh jong einei jing uvin, keiho hin vil jong kahung vil kha pouvin. Alhasam chu kahiu dan ahitan, kapum phah jou pouvin. Tuni hin, chulai sports chungchang ahivangin, keiho camp langa konin jong, kahung vang chu kahung kisim pouvin hijongle mi 30 vel kaum u hin tua hi. Kahung kalsong uvin, ngailut jal a chu kahung lhah u hin. Kahung lhah ngal uvin, camp a, lamkai ho hin. Organizing committee ho ipi ham iti kiman dam jong kahe tapoi, sports ni ahin min, KSO bungpi hon, sports material a present uvin. Ahiloule guest hon, haosa hon, sum le pai ahin podoh uvin, akilom in. Keiho hin mi bol khat lou beh, bel khat kapeh got u ahin. Golvah ni dan dan a. Hijongle akilom le akilom lou pa chu thil chom hintin. Kasei banga chu kakah uva tuivat khat cha jong ava la poi, kimelchih uvin katina. Avetsahna in, bel, ipi ham, ithil diu chu hin choi uvin lang, lamkai hon chu peu tin. Tengle kei kadindoh ngal in. Ajouva CO pu chun kei chu in min phah nom lou hintin. Anei lou ding ham ati dan ahin. Ngongo ka-ong ngal jeh in ken jong themkhat peng e. Committee ho khat. Ha ni ha, agi thim e keiho vang e. Tu chunga dinga presentation kibol, te kipa thilpeh la, agi pen e. Khut beng ute, mipite hon. Pathen in, Vipin Trophy athum vei channa iman u toh lhonin, inam sung u, igam sung u, khantouna le machalnan eiumpi jing tauhen, kakipah e. Kipa um e. Gamnom camp te ho phat ahin kilah chai tauvin. Anjo a, ahin sei bang chun, bongsa gu jong 300 400 man ahitan, mo sese tapou te, aman aman tam hitai, sum kikhol tup tau hite. Ti kan sei be nom hin tin tun iphun lhah bang un, nungah Lhingneichong vahchoi la sa dingin kahin kouve. Kipa umin, nungah Lhingnei chunga konin gamngai la ngaitah ingai le tauvin, ama chunga kipa thu iphong uvin. I program hi achaina lam kon hitan. Mi hi kivetna hile program sangin mihemte joh hi kichai masa go uvin. Aphamo hiuvin. Program kichai chai teng le hin friendly match a kichem pai pai dingin Sinai camp le Gamnom camp player ho lungset tah a phat kinga sot um talouvin. Nami cheh ho player ho, ini kisuhtohpi uvin. Hiche ho hi kihetup chai le kichem pan pai dingin kigotna nei diuvin temna kahin nei in. Tuhin committee lang ho, phat ana peh u hitin. Committee ho kichai teng le President Bakam in vote of thanks eini pe pai pai diu ahi. Hijo a kipa thilpeh, peh ban, themkhat um jeh a chu phat kahin lah be hintin. Chuteng le compere teni in lai a kitah dungjuia in simdoh peh u hintin. Ngaidam le kahin thum nom in, program chun than chu ahin khel diu hintin. Gamnom camp le Sinai camp chu hilai amun jep ahi jeh chun KKL le KSO te ho joh chu masa dingin temna kahin nei kit in. Chuteng le akhomi te ho, nu le pa te ho, nungah gollhang te ho, hiche program ahung kichai chai teng le hilai a hall toh, hiche chair jouse hi la ngaina lhohdoh diu hintin. Chuphat le hiche exhibition match team ho lai ahung kigoldoh teng ule, stage referee ho jong kilom tah in hung kigoldoh uvin tin, tin le langa tunia Honorable MLA so sese jong numpi nalai uvin tin, tunia Pu Chief Guest in Chief Vipin Trophy hondohna einei peh diu ti chu avel a hetsahna kahin nei kit hin tin, ipi jongle ajo lang teng le KSO le KKL te ho chu lai ahung kigoldoh teng ule, hiche Vipin Trophy hondohna pa chu hilai in bul a kikoi in, hiche pa chu nei diu hin tin, hichu hetsahna kahin nei hin tin, ipi jongle, kipa thilpeh a kapeh nom u chun, abon uvin kou leng le phat sot lut ding ahi jeh chun, ahilouva le, abon kou tang kate, lungset tah in kamin phat jouse langa hung doh diuvin kahin temin ahi. Tunia artist a ipanpiu Nu Lhingcha, langa lunghang le chu kipa umin te, chuteng le nungah Lhingneichong, chuteng le gollhang Thangkhanlen, nangho sese hung doh uleng, chuteng le Nu Kimkhoat, Nu Kimkhoat jong hung doh langa. Committee langa kona Nu Lhing hung pehpeh u che. Nu Lhing hung ilang langa cho hung pehdoh peh u. Kapi Kimkhoat lou a la khel a khat hung pe, khat penpen hung uva. Yo. Nu Lhingcha. Min la hijat isah peh uva, lim khat vei beh ikap lou le tong lou din. Phat chomkhat ina peh diu ahi o. Pau mei. Atam ahipon, la man tam tahtah. Ahilou a le gamla tah kona hung le hiuvin. Ahina bang ten kape jou pouvin. Nom ana sah doh diu hin tin. Pu Vipin jal a kingaithem diuvin, avel in tepna le taona kahin nei in ahi. Abana hin chuvang ahile as committee chairman khat hin dan keima hin pe inge katin. Tunia phat man tamtah hin dalha a, hilai a lolpeh leuva thu hin seipeh uva. Compere teni nungah pa Boipu Khongsai ahin, nungah Hatneichan ahin, amani hin pe inge kati. Hello. Vote of thanks hi phat ana hi ding ahitan, President Bakam ana kigong intin, chumasang chun tuni hiche third Vipin Trophy 2022 kimanna a eihin tema hilai muna eidinsah committee ho chunga kipa thu kahin seiyin, tuni nilhum keiya ibol khel ho kingaidam utin, ibol khah ho Pathen in phatthei eiboh peh tauvinte. Tuin, President Bakam phat kahin pe e. Phat hung sot jep nai le. Inang tep tauvin. Kipa min. Tunia. Opening ceremony athum channa, Vipin Trophy a phatte ho ichai thei hi uvin, Pa Pathen thangvah. Tunia vote of thanks isei na diuva, serial phaten vote mat mut louvin, angai hon phaten ni ngai uvin lang sot talou ding ahi. Hiti chan bani tou tauva le, ngai pum kichi ho te ti ahi. Iya lom. Kipa min, kan sim lha tho tabang leu ding ahi. Tuni, tuchung Vipin Trophy a kipa thu isei na diuva, amasa penpen in Honorable Chief Guest, Honorable MLA 57 Henglep Constituency, Pu Letlemang Haokip. Ama jong boina tamtah nei hen lang, kinkhoh tamtah nei jongle, agam le nam angailutna jal in tunin hiche Vipin Trophy a jin guda hin panpi jiuvin, Organizing Committee thalheng in kipa thu isei uvin ahi. Anina, ama hung tahih jongle, thilpeh in peu, present in bolpeh u, Guest of Honour Pu Chinlunthang, 60 Singngat Constituency MLA Pu. Ama chunga kipa thu isei uvin, hiche hi Pu Letlemang MLA Pun, Organizing Committee in kipa thu ahin sei uve ti hi thu nei ni lhut ahi te. Organizing Committee hon kipa thu na chunga nasangtah in ahin sei uve ti hi lungset tah in nei ni lhut ti hi ka temna kit ahi. Abana, Functional President a panpi u, eiho MLA nu, Saikul MLA nu, Pi Kimneo Hangshing jong, tomngai tah in ahung in, iphat ho hi achai tah a atou thei jiuvin guest ho chung kipa thu isei uvin. Hiche kikeu hilouvin ama jong lunglut tah in tugei in atou in. Hiche ho jal in Pi Kimneo chunga jong kipa thu isei uvin. Gamsung angailu ti photchetnan, ikipat uva pat na tuchan gei ahi, tou ahi. Kimkhat khu chief guest ima mai kou le, aphat akichai le, escort ta lhei mang jal jong aumin. Ahivang tuni guest ho hi aphat kichai gei a inga jiuvin, avel in athum chung uva kipa thu isei uvin ahi. Athum channa, tu chunga chief host a eipanpi u, Pu Thangboi, CEO, Sinai Camp. Thil kibol ho kitong ho jouse Vipin Trophy ahi. Ama hi heart and soul, lunggel hen lang, sum le pai hen lang, ipi hijongle, ama idea kon ngen beh a thil kibol doh, kitong doh ahi. Hijeh hin, ima jouse hi, mi jong hi ama chunga kimoh ngap jeng ahi. Hijeh chun, thil ho hung lolhinna hi ama ahi. Hijeh chun, Pu Thangboi chunga kipa thu isei uve, Organizing Committee hon. Abana, Pi Neikim, Pu Khaimang loinu, ama jong meithai tah vangin, genthei tah in ahung in, hiva hin Organizing Committee ho hin, agamsung CSO jouse, council khat khat ipeh u hi, kagel a le. Bible a meithai nu sumsan su to kiti banga hi. Angailutna, pon khat khat ipeh u hi, sangtah in akilan, Organizing Committee kipa. Athum channa, ex MDC jong lunglut tah in ahung pang uvin. Ikhatna ding jong kithopina ahin pe kit uvin. Amaho chunga jong, amin chen sei ta hijongle, hilanga tou ihetsah ngen u ahin. Amaho chunga kipa thu isei uvin. Chule, Sinai Camp ADC, JT Albert, KNO, KLA ADC pu ahin, KNA, KNO ADC, JK Kom. Amani jong lunglut tah in apang uvin, amani chunga jong kipa thu isei uvin. Chule, Gamnom Camp a hung, kona hung, Home Secretary, loipa Mangpu, ama le achapang ho mi 30 lang kahung uve tin, thilpeh jong anei uvin, hijeh chun, amaho chunga jong kipa thu isei uvin, nam natohna uva damsot uhen, ti jong isei kit uvin ahi. Chule, gamsunga CSO um ho, Ukhrul Inpi ho chunga kipa thu seiuvin, Vakam ho ahin, KWU ahin, KSO Ukhrul ahin, KSO Bungpi ahin, KSO Imphal, KKL Imphal, chule KSO Sadar Hills ho hung uvin, kipa mama naboncha chunga kipa thu seiuvin ahi. Chule, tuna la, program jem hoi dinga, la eisahpeh u, artist ho chunga kipa thu seiuvin. Chukit le, tu chunga media sponsor eibolpeh u, Hebron te, school te, amaho, Obed, Holoi, amaho chunga jong hin kipa thu sangtah nasei uvin ahi. Ahi chu tu chung program uva hi, amaho chu pang hile hilai chu phut kit ding ahi. Amahon ahong khat ahin huh thei uvin, Pathen phatthei boh un tin kipa, machal jing u hen a school jong ti hi kasei doh nom in, achung uva jong sangtah in organizing committee thahat kipa thu kisei na ahi. Chule, Khotul haosa te, Khotul haosapu, Pu Kamminlen, chule akhomite ho jong, kipah tah a, hiche host eibolpeh uva, ground ho aphal uva, chule iti suboi jeng uva, ima jouse a, thakon na hen lang ipi na hijongle, ikhosunga thil um chu kiboi boi jeng ahi. Lunglen tah a offer abol a, kana lah jeh uvin amaho chunga kipa thu organizing committee thakhel a kisei. Chule, Nomjang haosapu le akhomite ho jong, neh le chah ijakai tu in kah jong jang khun, guest ho ahin, mipi hon ana neh ahin. Hichan gei amaho kana lah jeh uvin amaho chunga kipa thu sei kit e. Chule, tu chunga organizing committee a eipanpi u ho chung jouse a kipa thu sei uvin, compere bol teni chunga jong, phal jat jat in compere eibolpeh uvin, program te uva lolhin ding kipa thu sei uvin ahi. Tampi sei talouvin, kasei khel a ngol a, kasei lhinglel. Hichea hi, kaphondoh man lou, kalah a, haosa upa ho ahiuvin. Aum jongle, ikingaidam diu ahi. Vakam kati chu alhang haosa jouse hu mana kasei ahi ti. Haosa ho, min pha pha Vakam chu haosa ho kiloikhom nei. Tua hin kihetsah nom khat u chu, tua hi exhibition joh masa kit ding ahitan. Anjo chu friendly match kati un chu, hi kit lou ding ahitan, exhibition match a dinga KKL Imphal versus KSO Bungpi, KSO Ukhrul ho chu, na kigo tah ding chu katahsan in, program kichai chai teng le hin, chulanga hi, na hung doh diuvin temna kahin nei in. Chule referee ho jong chulanga hi, i program ho hi, akichai chai teng le chulanga hi na hung doh uva, chulanga hi line up na hung bol diu chu temna ahung kinei in ahi. Tuhin, phat chaina, taona Pu Kamminlen Lenthang, local pastor Khongbal Kuki in einei peh uvin tin, tuni opening ceremony, phat iman nau hichan chu hin tin. Phat sunga isei khel u, ibol khel u, aum kha hile, boncheng keiuvin kingaidam u hitin. Ngailutna cross lim. Kakipah uve, kathangvah uve, hingjing kapa thengtah Pathen. Nami lungsetna le nami khotona te ho akidangin, tunia program te ho, phat patna kathum le kataona te ho nasangin, program te ho boina le hahsatna thunoh bou tam umlou hela, damsel a kachai thei jal uvin, avelin namin theng kathangvah kit uvin ahi. Chukit jongle abana jong ahung kichim ding ho, player ho ahin, ijakai program mabana jong eipui kit ding u le eiveng kit ding u ngaicha hijeh a chu Hingpu Nazareth Jesu mina katao hi. Amen.